Hello guys, hai no hai lam chuk video nong jot tonani kadal video wo ke tini hingke ang saring sing video star khlai tongo bahai dongbai norok kha khayo no joto kaham tong na hinai ang khai to motamoti kaham no tini hingke onek se kaham khushi khushi monai bi dugan thangai tongo ke tini hingke ang saring sing video star khlai tongo norok ani video no nai tongdi paithak jora khe belai khe no interesting nangnai tabo hingke ke sari ko chung nogana daily no berai hingkaba nogana dugano hingka jaga no chung tini bo kisa tui rok chanani hinai chajaknai manui rok chanani hinai thangai tongo monai bai tabo khaito si nogana o maar kheno langlang phang belai khe tongthogo sarik jora berai nang onek tongthogo ta lama rok tanjak bwla lama rok kotor khlai paijak kahaini bagui belai khe tongthogo ke chung kisa berai nang nakhajak mane emni sarik rok kisa misa berai khe onek kaham no nogo belai chopjagui tongha khe mane sorir rok belai durbol ongo tei yathia rok phuli phaibai blani to kahaini bagui kisa misa himna nango hingke himya ke bo wngya ke chung tei nogo hingke tei sabai thana ba monai bai simi no thango hingke tabo hingke chung thangai akogoi pai si tui phika hingke si nogana ni dugan o tangasa video rok khlai maya bwle bo kwbangma hingke tini hingke paitukha dal bora tei chop kaisa tei singra duita paitukha asa tulia nogo thangai nai tabo hor chengna nai tongkha mai chanani nangnai tabo hingke horni mai chana nai tongo tini hingke nainai di muya bai mufrai blai songjak do berama bwtui khlaiui hingke berama bwtui khaijak ta thokni mui rok hingke ta chai maya bwle thokni mui rok chakha khe tamo chani hai sori kosto ongpai bani tei yang khe moso keloa moso tengdengjak moso kwthang ni ta moso kwthang no moso tengdengjak hingke yang khe muya bai mufrai blai bo rijak hapno bokong mamang si tui phichu ang khe to hingke muya bai mufrai bokong blai remix khaijak abo se chai tongmani se kono fano mui kwrwi mui bo mai chemia bo lagoi mai ordek chabai mani pore o ma toktui tui paikha hingka khe toktui bo kaisa toktui bo tongo tini khe hingke nai tongni guys ani video no paithak jora khe hingke taka mai chawi pai ako bai nai tini thaisram paitujak bwla ma tasingo dugan o thangfru thaisram paitumani khe angkhe to saimaya ulo mai chabai se nogoi rio hingke mwkhai bo haino chana muchung tongo tak bithi rok kuno chajaknai kwrwi bwla khe ani iron tablet tongmani abo bo ang chaliya tamo hingka ani bokhorok rok mihimoni chaliya ta kahaini bagui horo no thaisram laksa chai tongo hingke guys jotono good morning tabo hingka khe mo hingke tei kaisa next day si hingke bazar o thangai ako phainai tini sombar hingke ba solengta bazar bola sini yang o hingke bazar o thangai nai tam tam paitukha naidi yang wngka muri paitukha nogo mane haino tongfru chanani hinui nai paitui phika ta hingke tei yang wngka mikhumu rotoi hing tam hing tei tok bahan paitukha hingke tei yang jira mosla rok paitukha ta hingke yang hati rok tui phaijak hingke yang bhujia packet thaisa tei muri rok tui phaijak ta ajke je lengsuka guys pura tabo tiponi duita po 11 ta baji tongo do hingke phungni maisa jaya bwla goboni bagui puila no burini dabai muri no swkang boli chagrana hinui boli manakha chawi kisa misa abo burinda chai paikaise burinda muri chai paikaise mami songchinai maar kheno mai o kuisuka haibano phaima loge loge songmaya bwle kolom tei habya bade hingke lengo maar kheno scooty kai phaimani hingke ba gari rok scooty rok kakha maar kheno chakrupjago hingke lama rok bo lama kaham pani si chakrupjago haini bagui nai kosto ongmo phaikha gana kaam khainani goboni bagui nai swrapsa fan no bara achugui nai muri chawi rest khlaiui nai songchinai hingke tabo hingke ang toi bai chai tongo ani toi bai o chawi se paina nai tongkha ordek chawi tongkha hingke guys noro ani video no chajak khe paithak jora khe nai tongdi tei kwtal nai tongnai rok hingke please subscribe khlaina tapukdi do guys hingke tabo hingke maichakna se mai mui songoi ako pai tui tukuui mai chana nai tongo yang khai to mikhumu bai hingko mikhumu tamhinai rotoi de hin tamhin mikhumu rotoi bai tei yang mokhe mufrai blai no bachak khaijak berama rijia mokhe dal phungo songmani tei maichakna ko apengjak hingke chaliya ang monaisa si tongphing tongni rikha ta maichakna ko tamo diponi maisa nai tongo sorry phungni moini ba obab korikha tini phungni mai tabuk si chanayo haske lengkha mane pura nokni kaam rok khaya ko bai nai tongri nokni kaam khaya ko bai nai ta chan khopsa ma han pa
ram suka cái kepala ko pura botar thai thama ka guys nó rồi mày sẽ bên Malaysia rồi có ri súp janai ko ma to ani mày sẽ bên Malaysia sẽ có sanai được na này đó ta khom ang jise him asuk nani loge loge rifri phayo te bino bomung saida man ta mo bino bomung kana bojo kishur ar ma bomung ma ta bino bomung bojo kishur nangre ana pura rifri mang tong bo I koyang bin bihik bojo kishur guys je borang bung bojo kishur paral jole janai da ta khone bung thong bojo kishur ar ma bomung ri mani pura kok buji sugo bo pura thang ne thang phai ding phai aso jor ta khom pura ka hang duijonan bung tam sanda bu bojo kishur ko bu batak kumari on bung batak kumari si batak kumari bu bin bihikta ke u tok lan bung ha kachikdan chin dong tok ne bung khana ke guys na ma bojo kishur batak kumari mo ha kachikdan ta kaisan bung maya ai ko mu bung ri sa si thoi thang ma ka ta chai khi ba kyang ga ba jotono sari kaham guys tabo hingke sari goi dongha hingke bazar hati khlaina hinina nogo mungsa pano kore hingke ba phungo to hati khai tuja habano mane ma to pia samosa simi tu mui tu kun tu ya mui mi khmo simi tu mani mi khmo tok ban tu mata e abo songoi se pekhe angke tabo hingke sari na hati khaina thang dongo bazar thangene dam baine dam paya no phuno gane no nai thongdi ani video no paithak jora khe jaja khaka like ko share khaita tabo gambar thanai tongo yang wati phenai tongo tam suba nokha som kanai ni gari guys aske tong thotong to yang nok tanglai tongo yang hito uskam nong no phunong ja on nok tangmani ginai di ayang go hingga ka satong si prang yang wati phenai tongo ke tabo hingga hati ro khai tu phega na di mo hingga alu pai tu phega 1 kg gite Oni aba khorok tu pheka te kar kol obo nortam hi semia abo ani chala bongko ba khe hongra hino ta mo kha to bai kang si ke yang mong ke chajane mani tu phecha tipin ke tini ke to moi ko thong chimi tu shu phongo to man tok ba han ma som no kring ke ba chana kri bla han ba nai ang bai to simi chao ke te manai bo bere mang to chasaya ke tabo hingga ka honi mai sa sinai tini to kono pan songlia mo so kelo mo deng ke te phongni no phongni bolte di bor songmani ta gami khomo bai tok bahan tongkho yang khe muya no sing berama bati khlaina kha khundro puri mar ke no modom suka omba moi bor rosa kha mar khe thogo guys mo sab moi bor thokja koman ke sari hingga tabo to honi mai sagra na khu honi mai chau ya ko pai nor bai Malaysian du Okay guys, good morning jotono haino hailam sokfero ani video o ketabo hingga phungai sri makhang suya ko pai nai bohok khali ngohinai borinda bai muri jana nai tongo mia pai to mani nor to nukhana mia o pai to mani obo mia to chajali mia kisan toy bang simi chaw ga dine ke ani manai mia khano kore bla ta kaisa buri bu sata ga to buri bu sa phai ka bini bagai mochom san ba mochom joton bagai snamui nai chana hine ang simi sai bong ya bli an mana sonop chana nango ke ni simi sa sai bong ya ge phungo mai se askan chi no to mai chanan ke deli no 10-11 baji thang somi ke 12-1 baji thang ga hani baginai phungo ga ke hani sa jang nai kati ro chana nango hai ga bo khali mar ke no kosto ngudu tongna ni ta bokhorong him phai bayu ge guys nai dang busugram suka ske jiram kha pura tam sanai no pura mokolo kutu ma kham bekre mamang sing to shu to tra kolong ma khayi ang je oma hayang mani mana wais pono si mana mairo sai smali tam janinga haino tine phaisa sai mang khang ke 1 din 2 din chai mi oma haimang ngui to genor nai to ni tu ani video no pathak jara khe tabo muri bai borinda sai tongo ge chinogo nekhe muri borinda mang mar khe paijago abo chalai bla cher rong mar khe thokjago hani bagene abo mang bisi paijago ta ge ang bu thokjago hani bagene payo pai ma khe abo toy no payo chino toy khe ma hemani ro pai bla ge tabo khe di por jorani mone tam hinai khichuri songoi chakha uskango go sentaro manmani ta khechuri mairong manmani ke magnaya diba haino haino bagane songoi chao angka tabo angka moko sarigo angka to baja thangli ya tini monai no baja thangka monai bazaro thangmani bo kago jeros khlainai thangmani se pani puri no goinai ani bagi paiti phayo
nijini monai rok tongkha khe bwsaksa ador khaijak haya de na guys nong boda nong monai rok nong no maya khai kommon khe sadi tola o tapok di do common khainani ani monai le aje monai ang thokjago wngkha na chana muchung wngkha na bini oro rang tongkha khe 10 taka ni phano wngthok 20 taka ni phano wngthok bo tuichari phaio tabo wngkha khe pani puri chamani moso yokha hinui nai sosa chini nokgana sosa kaijak tongo jera ni video thangnai video rok nainai rok naikhe to saimanai ani ma sosa kaimani iyo mono thaika hingka khe kwbangma no thaijak kwbangma no masa suka hingka khe obo tak chalaina nai tongo hingkhe ani monai bwsak maya ganang guys norog bo nugui mankha na swkang ni video bo ano momo rok tuichari phaio hingkhe tini ni video chwnang guys bye bye.